Oh, you had the current. But ห้ามออกไอ้ยุ่งกว่า İyi bence kolay gelsin.อันเผื่อไอ้ทักว่าพี่นางนี่ว่าคำมากกล้วยค้านี่มีเพียดดิตั้งไหนดิเกี่ยวแค่โคมจะแหน่เปื้อนหัวเนี่ย Where's that big one? Oh. พี่ขาอาหารปลาพี่นี่วางไว้ตรงนี้ แล้วก็กลับมาที่เดิม Oh, goodness. That's called. Ah, แพนเค้กค่ะ This is the pancake rock. The pancake rock. The pancake rock. Oh. Because it looks like a Pancake pancake rock. rock. แพนเค้ก oh, wet it with the pancake. Oh. I'm not sure what they call this. I just turned the thing off now. I've been running the thing. This is a column which stretches from the bottom of the cave right to the top of the hill above. You can't quite see it all because it gets too dark towards the higher part. Cauliflower. The cauliflower or popcorn or garlic rock, whatever you want to call it. พ่อหาเงินก็มีเหตุบาทนะพุทธเจ้าหลวงพ่อที่เมื่อรักเนี่ยอ๋อจุดไหนพี่อยากถ่ายรูปก็บอกนะ Thai video อยู่ตรงนี้ครับ ค่ะ Danger, what's this danger? 100 เมตร100 เมตรนะพี่ Oh, there's a hole there. Is that cemented in? Is there any way you could fall through that? มีเสียงที่จะไปตกที่นั่นไหมถ้านั่น ไม่ จะ มีแล้วค่ะ มันดึกมาก ข้าวยึดมาครับ มัน100 เมตรอ่ะ 100-meter drop just there where that danger sign was. Just got to be careful. Good job. Jimmy didn't come this way. He might have been an addition to the cave. ดูลายเคอร์เทิร์น Curtain. เนี่ยเคอร์เทิร์น Well, this is a bit low here, isn't it? Long sock. ค่ะโรงผีแมนI'm not sure I can see much here. It's a bit dark.
บันไดพี่ คิดว่าคุณจะดูแต่เพื่อนคิดว่าเขาหมดแรงแล้ว You know the guy touched him, that is 300 for just the rock. 那挺木啊，看过鬼，挺那嘞，那挺多啊，那挺你不น้องพิมจะไหนผู้หาน้องพิมแต่น้ำมาเปิดปันเนี่ยปลูกกำกันลูกเขียวอ่ะผู้มาฮะโอ้น่ะลงมาตอนเด็ดใจจนเสร็จเขาอย่างการ Jimmy, turn around for a second. It's getting you there. Yeah, I got you. I'm recording. มากเลยแล้วล่ะเจ้าสาวกับเจ้าพาก็มีอ่ะไอ้ฝนลูกผมมาเปิดร้านอยู่อันนี้ทั่วน้องพี่ไม่ทYeah. Oh, don't trip, Jimmy. Jimmy, you're pretty tired now, are you? Pretty tired after that, are you? Oh, the buffaloes have gone home. Buffaloes have gone home. The buffaloes ควายมันขับบ้านแล้วเนี่ยมันไม่รอเราเลย นะพี่นะคนเหนื่อยเหนื่อยมาก Thank you very much. Very good. ดีมากทีนี้ชอบ It's quite peaceful around here, Jimmy, huh? Come on, you better get a photo with the lady. You always want the photo with the lady. Come on, get over there.